Oraya kadar uzanıyor. Kız Kumu Plajı. Şimdi burada denizin ortasından yürüyeceğiz. Hikayesini anlat istersen. Ya da ben mi anlatayım? Sen anlat. Şimdi bir kralın kızı varmış. Bu duyduğumuza göre kimin kızıydı? Barbaros'un. Barbarossa'nın kızıydı. Kızıl Barbarossa. sakal. Evet, onun kızıymış. Burada bir balıkçıya aşıkmış. Balıkçı da her gece burada buluşuyorlarmış. Tabi o zaman bu yürünen yer yok. Balıkçı efsaneye göre tabi. Balıkçıyla her gece buluşurken bir gün kralın haberi oluyor kızının balıkçıyla buluştuğundan. Kız da şöyle buluşuyor. Geliyor burada ateş yakıyor. Ateşi gören balıkçı oraya doğru kürek çekiyor kayığıyla. Orada buluşuyorlar. Sonra tam gene askerlerin ateş yaktırıyor kral. Tabi balıkçı genç bunu görüyor. Kürek çekerek geliyor. Kızla karşılaşacağını umarak. Bir bakıyor kralın askerleri. Tabi kralın askerleri de adamı balıkçı ok yağmuruna tutuyorlar. Balıkçı ok yağmuruna tuttuktan sonra kız da o anda o heyecanla askerlerin elinden kurtulup balıkçıya doğru koşmak istiyor. Ama tabi o sırada koşarken denizde böyle bir alan oluşuyor. Kız bu alandan koşuyor, yol gibi. Yoldan koşuyor ve balıkçının teknesine ulaşıyor ama bir ok hem kızı hedef alıyor hem de balıkçıyı vuruyor. İkisi de yaralanıyorlar ama balıkçı teknesine çıkan kız yaralanıyor. Tabii balıkçı da yaralanıyor. Beraber buradan şu koyun ucuna doğru kürek çekerek uzaklaşıyorlar ve bir daha ikisini de gören olmuyor. Tabii efsaneler dilden dile değişir. Biz anlatırken de biraz değişmiş Evet. olabilir. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Karşı kıyıya kadar yürüyebiliyorsunuz bu şekilde. Aslında şurası bayağı derin. Teknelerin demir atabileceği kadar derin. Ama bu kızıl kumda bir uçtan bir uca kadar bu güzel manzara eşliğinde dağların arasında yürüyebilirsiniz. Marmaris'e geldiğinizde. Karşı kıyıya kadar yürüyebileceğiniz Kız Kumu Plajı. Kırmızı bir toprağı var, kum var. Özel terlikle gelirseniz daha rahat edersiniz.
Burası Marmaris'in bir koyu. Genelde yatlar için yatları tercih ettiği bir liman. Karşısı Yunan adası değil bildiğim kadarıyla. Şu parmağımın ucundaki yer Yunan adası değil. Orası gene bir Datça tarafı diye biliyorum o tarafı da. Şöyle manzara. Burası yine bir koy bu tarafta. Su çok güzel görünüyor. Selimiye yolu. Karşı. Selimiye'ye doğru gidiyoruz. Evet. Ve Cennet Koyu.